لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان ودعوة إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أشد الناس بلاء الأنبياء، ثم الصالحون، ثم الأمثل فالأمثل. Aziya 20 tarík, 3 mac, 2025. Añí onorár bái Cék Burhán, tamám Rohingya koumor muúntu házir óiyi diyan ekkán hotá loiyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar jomaátor fura Rohingya koumor uore ze ekkán hádesa aiccé, yíanor zoriya fura Rohingya koum zaga zaga porecán. Onorá bilkúl porecán noóiba ar mayus noóiba. Kiyólla bóli hoilé, Allah subhánahu wa taalar ekkán nezam asé. Allah taala hók jomaátoré dhoilla bodhoilla torika loiyóre emtehán ebtela ókkol goré. Emtehán ebtela kiyólla goré dé bóli hoilé, Allah taala hók jomaátoré kamiyabir rasta dahá dibálla, kamiyabir rasta kúli dibálla bóliyóre. Etólla mor Rohingya báiyain ókkol, onorá honó hálotor mazé porecán noóiba, bolke onorá Allah taalar becá beci cúkuriya goríba ar dua goríba. Onorá soó, jonabe Rosúle Korim sallallahu alaihi wasallam duniyattú entekal ónor fore sahábaye keram ókkol bilkúl mayus noó. Ítara sobor ektiyar goijjé, hímmotoré nohára, sobor edde estekamot ar hímmotor sáte hókkor uore sabet kodom tákiyóre, hókkor hók, dinor hók ar dinor rucni añára foijjonto foóñsaiye sahábaye keram ókkole. Yar baade endilla onorá duniyar mazé mesal soó, hókkor jomaátor boro boro amir ókkol cóhid ónor bawujud yó hókkor jomaát komzur noó, bolke agottún aró mozbut óiyore becá beci kamiyabi hásil goijjé dé asé, yían onorá zano. Yían yó Arkanor zominor mazé Rohingya koumor azadilla bóliyore añárar amire muhtaram janab Abu Ammar Jununi hafizahullahu taala ibáye yar 2-3 bosór age hár sáitolla bóliyore hár ekkán usul, hár ekkán nezam, hár ekkán kanun añárálla bóliyore banaiyore diyé. Etólla bóli añára hár ekkán sáitor nezamor mazé agottún aró mozbut óiyi, alhamdulillah. Ar añára muúmikká aró yattún aró mozbutir sáte hamoré baráiyore loizaiyum, incáallah, bitaufikillah. Yar baade añí 2 lombóror mazé Bangladecór sórkar loiyóre muháteb. Bangladecór zedún dipárt ókkol asé, ar hás goríyore doktor janab muhtaram mastor Yunus sáb, añára onorár becá beci tehedilor sáte cúkuriya ada gorí. Kiyólla bóli hoilé, onorá añárar besára ar mozlum Rohingya koumor mustakbalolla bóliyore fikír goríyore ham goródde etólla. Ar onorá añárar Rohingya koumor mosála de mustakbaloré joldittú joldi tahakik goríyore mosálaré asanir sáte hól gorí diba bóli acá gorír. Allah taala onoráre toufik douk. Añí eddúre nizor hotáre céc gorír. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.